Nej kwv dab tsi na, Keej Cuav? Sib pab kawg li os zos Hmoob no na. Ib chim pom lawv tsheb khiav ntsia pem ntsia nrad poob qab choj peb zoo luag. Cov kwv tij tuaj ua choj ntawm ib lub zos. Tus txoj kev no yog txoj kev mus tim tsev kawm ntawv, tau cov me nyuam kawm ntawv. Thauj yaj txiag tuaj ntsia rau saum tus choj na, lub tsheb no. Lawv cov no kwv haib tiag tiag. Puas txaus kwv na? Muaj zog kawg yog. Lawv pab no kwv ntoo mas loj kawg li. Mus ua choj mas ntshe yuav tsum nyob ob peb xyoos li. Thaum twg hnyav dhau ib nyuag khoob mas. Ua yog kwv ntoo yuav mus heev cuag li, raws tsis yeej li no. Ua lawv kwv ntoo mus heev cas kuv twb raws tsis cuag tiag. Ua ntoo loj kawg li. Kwv ntoo mus heev kawg li, raws tsis cuag li as. Cov tuaj ces tuaj tag, cov tsis tuaj ces tuaj. Yog muab tau phub no mas kuv thiaj mus. Ua cas lawv tseem muab tau lub vaj rau yus hab, muab tsev tau lub vaj hab. Muab tus koj txab los pem no. Tus no twb nyob no. Muab ib tug xyoob tso thiaj ruaj, tus ntoo koj tsis haib os. Ib tsam 40 tib ua tus twg thiab yuav mus. tij no chaj mas lom zem kawg lawm. Neeg coob mas hais ntau tshaj. Mus li, mus peb mloog hab nom hais cas tso. Peb twb yuav tau vaj tau tsev ces peb mus los mas, ob peb hnub no yuav tau nej mus. Tau vaj tau tsev tsis mus fiv. Ua choj yuav mus kheb fem tej hab, yuav tau vaj tau tsev hab. Yog yog. Heev kawg li, ib pliag mus tag nrho lawm. Koj tsis tau mus los? Peb yuav mus kheb fem, sib ntsib dua lwm zaug, bye bye.